Mayap a yabak pu. Kapatad, ing meto balen Kristiano, makirame ya kekayu busal ning kekong lungkut at pamangulila. Kaniting mabinyag ya ing kapatad tamu, i Lola Denang, miyagung ya't milawuk king kamatayan nang Kristo, ngeni naman king kamatayan, kamtam na ing bie alang angga. Ganakan tamu ing sasabian ning Ginu, "Aku ing pangasubling mie at bie. Ing taung maniwala kanaku, mate ya man, mie ya pa murin." Talakad tamu pu ngeni ban umpisan ing kekatamung banal a misa. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang miyuman, mie yang miyuman, at ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. Kamatayan, nukarin tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ing asiat mu? Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, nganang pabie ya ngeni dimtan tamu. Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, nganang pabie ya ngeni dimtan tamu. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang miyuman, mie yang miyuman, at ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang miyuman, mie yang miyuman, at ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ba tayu pung asopan i Apung Denang karing kekatang panalangin, aduan ta pa mu king Ginu ing linisan na la ding kekatamung pusu kapamilatan na ning kayang kapatawaran. Pagkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ing kasalpantayanan patutuanan na king ing Anak mu mete ya at sinubli yang mebie para kekami. Dakayanan me sa ing kapatad ming i Magdalena kaniting banal a misteryo. Anti nang daralan neng pepainawa ing kasalpantayanan na kang Jesus, pamatampan me sang mirakayanan king kapamilatan na, king tulang pawagan na ning pangasubli nang mebie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu ngeni at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua da ring makatuliran atilu king gamat ning Dios, alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King paglalawe da ring mangmang, balamu mete na la. Ing karelang paglako, linawe rang antimong metung a kabiguan, at ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung a kapahamakan, pero ing tutu atilu king kapayapan. Uling bista man king paglalawe da ring tau, anti lang mipaparusan, bitbit dang meko iting pihung kapanayan king bie alang kapapusan. At kaybat ning ditak a dusa, tanggap lang maragul a kanwanan, uling ing Dios pinyubukan na la anti ing gintu. King api ning krisol at tinggap na lang antimong matampang ayin a dilukan babo ning altar. King aldo ning karelang pangadalo, lunto lang kaningningan nung makananung miraralakdak ing lablab king pipalutan a silaban, makanyan la naman lunto lablab ila ring manukum karing bansa at manibala karing balen, at ing Ginu ya ing ari karela angga king kapilan pa man. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas ing katutuan, at ding tapat kaya, mie lang mipnung lugud kambe na. Uling ing grasya at pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing keyang pinili, at ing keyang pamaglualu para karing keyang banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kekatamung dalit a pakibat: Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasnguanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu ning banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atiu ka king siping ku. Ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Isasadya me ing dulang king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kakung kasalang. Ing buntuk ku, lanyan me king laru, at maglapo ya ing kakung saru. Ing Ginu yang pastol ku, nanu pang kailangan ku? Wa ing kayapan mu ampong ganaka ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastol ku, nanu pang kailangan ku? Talakad tamu pu bang paralan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Nung mete tamu kambe na, mie tamu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipag-ari tamu naman kambe na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku. Sorry pu, akaliwan ke ing insensu. I Jesus nganang migsalita, ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku, at ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilan man. Pablasang tinipa ku ibat banua, e paradaptan ku ing kaburian ku, nune paradaptan ing kaburian na nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ing e ke ibating ing ninuman karing binie na kanaku, at aku pasublian keng mie king tauling aldo. Wa, iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing ninumang manakit king Anak at sasalpantaya kaya, mikabie yang alang angga. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Lukluk ta pu saguli. Good morning pu kekayu ngan, kareng pamilya nang Apung Denang, Paul, pu kareng sinimba pu ngeni, balamu alang pandemic ne. Ot karakal da reng makipaglibing kang Apung Denang. Ikit ke pu kening kayang death certificate, i Apung Denang ka-birthday neng ima ku, March 31. Matua ya mung bagya ima ku kaya, nung parehu la pang mabie. Ima ku mibait ya March 31, 1921. 100 years old ne sana nung matua, mabie ya pa. 100 years old ne sana ngening banua ngeni, 2021. Anya ping birthday na kung anyang pangadi ke sa, sabi ku, "Sayang, Ma, tinanggap ta na sanang 100,000 pesos king gobyerno, Uling 100 years old na ka. Pero aliwa naman pu ita ing importante. Anya abanggit ke ing birthday para pu keng makuyad tamung pamigunam ngeni, pota e yu pabalu, itamu pung Katoliko, atlu ta birthday. Atlu. Ing mumuna, birthday tamu, ya pin itang inyang mibait tamu keti king yatu. Kalupa na pin ning kang Apung Denang, March 31, 1929, ya pin ing first birthday na ita. Ing kakadwa nang birthday, kakadwa tamung birthday, ya pin inyang mabinyag tamu. Second birthday taya pu ita. Uling inyang mabinyag tamu, mibait tamung pasibayu. Antimong anak ning Dios. Yaku pu ing first birthday ku, January 20. E ku ne sabian itang year. Ing second birthday ku, May 9. Uling kanita ku mebinyag, that same year, anyang mibait ku, May 9. Ikayu pu, pakibaluan ye itang second birthday yu. Anyang kapilan ko mebinyag. Abalu ye yan nung maus kayu o mag-text ketang parokya nung nukarin kayu mebinyag. Ketang pisamban parokyang pekamalapit king kekong bale, anyang mibait ko pa. Dakal a dakal karin kayu mebinyag. Pakibaluan ye itang date. E na ko kukuang baptismal certificate, atin yang bayad ita, maus na kayu mu. Pwede kung abalu kapilan ku mebinyag, kuanan de lagyu mu, kuanan de itang date of birth, itang first birthday, akit de ketang record nung kapilan ka mebinyag. Ya pin ing second birthday mu ita. Reng pung pamilya nang Apung Denang, pakibaluan ya naman itang kayang second birthday, kapilan ya mebinyag. Importante ya naman ita, uling kanita tamu mibait pasibayu, ngaku pin nandin, ketang sasabian na ning Ebanghelyo nang San Juan, "You must be born again." Born again, bilang anak na ning Dios, ya pin pu ing binyag tamu ita. Anya atin tang Paschal candle keni. Ini pung kandilang maragul keng arap, ya pin ing Paschal candle. Ya pin pu ing tinggap ta yan inyang mibait tamung pasibayu, antimong anak ning Dios, kakaduang birthday. Ing katlung birthday tamu pu, i Apung Denang, balu yu ne ing kaya, deng kekayu, e yu pa balu, ing kayang third birthday, June 10. Keta pung Huwebes, ustu ya, Paul, June 10, ing kamatayan. Buri yung abalu reng kekayung third birthday, aku ali ke. E ke pa buring abalu, ing Apung Ginu na mu yang bala nung kapilan na katamu ibait pasibayu king banua. Mibait ta pung pasibayu. Third birthday ta ita, birth, pangabait. Mibait ta keti king yatu, antimong anak da ding kekatang pengari. Kakadua, mibait tang pasibayu king binyag, antimong anak ning Dios. At ing kakatlu, ya pin itang final and last pangabait tamu king banua, ala nang kamatayan. Keti king yatu, malyari ta pang mate. Mibait tamu, malyari tamung mate. Istung mibait ta king banua, kalupa nang Apung Denang, ala nang kamatayan. Ita pu ing pepakit na kekatamu ning Ginung Jesus. Mibait ya, December 25, Pasku, pagmasusyan taya yan. Mebinyag ya mu naman, Anyang umpisa na ing kayang public ministry, pepabinyag ya kang San Juan Bautista king ilug na ning Jordan. Anyang mabinyag ya, mibuklat ya ing banua, meramdam ya ing boses, ngana ning siwala ning Dios Ibpa, "Oyan ing kakung pakamalan a Anak. Anti na mong beit pasibayu," uling anyang mibait ya i Maria, yang misapwak kaya keti king yatu. Anyang mabinyag ya ing Dios, ya ning migsalita, "Oyan ing kakung pakamalan a Anak." Kaybat mete ya. Ustung Biernes Santo, pagmasusyan ta itang kayang third a pangabait. Anyang mate yang Biernes Santo, mibait ya king banua, mapilan pa mu pung Domingo ing milabas inyang pagmasusyan tamu yan. Easter, Ascension into Heaven, at ngeni i Jesus mabibie ya at e ne mate pasibayu. Uling kayabe na ne ning Dios. O yan pu ing istorya na naman ning kekatang bie. Mibait tamu keti king yatu, mumunang birthday, mibait tamu antimong anak ning Dios king binyag, kakaduang birthday, mibait tamu kayabe nang Kristo king banua, katlung birthday, ala nang kamatayan. Metung mu pu ing kailangan. Metung mu. Samasnan taya ing bie tamu keti king yatu. Ngana ning Ebanghelyo, kailangan mayakit ya king dapat, nganang Saint James, nganang Santiago, king kayang sulat, ing kasalpantayanan tamu, ing kapanwalan ta kang Kristo, kailangan mayayakit ya aldo-aldo karetang mayap tang dapat. Nya potang mayap kang Kristiano, papakit mu, patunayan mu ing maniwala ka, sasalpantaya ka kang Kristo, potang mibait tamung katlu king kamatayan, ibait na katamu ning Apung Ginu king kayarian nang alang angga king banua. Talakad tamu pu ngeni para karing kekatang panalangin ding malda. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mu. Manalangin keng mitmung katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabie at mengamate, kabang ngaming sasabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting mengaun a bie tamung kapatad, i Lola Denang, tinanggap king bining-bining bie alang anggang kaniting mebinyag ya, ban ing Ginu papaintuliran neng miyagum alang kapupusan karing keyang pinili, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kaladua ring meangun a bie tamung kamag-anak at kakaluguran, ban ing Ginu pagkaluban mong ablas king sablang mayap a depat na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang matudtud na king kamatayan at meninaya king pangasubling mie, ban ing Ginu malugud nong aslagan king sala ning keyang lupa, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king familia at kakaluguran ning mengaun a bie, panamdaman da sana ing lugud a lingap kaniting panaun ning karelang lumbe. Ulwanan mu ing sakit a karelang panamdaman, at ipawi ing dalumdum at kapikatunan a daralan ning karelang pangulila. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan at debosyon, ban ing Ginu misan a aldo, tipunan na kekatamu naman ing maligayang kayarian na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginu, pakinabangnan na sana ning kaladua nang Magdalena ing panalangin ding talasuyu mung manigapu keka. Patawaran mu ring kayang kasalanan at paburen meng numabang king grasya ning kaligtasan a manibatan keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu ngeni para king pamagdaun. parang asitsan tali, ngeni atyu bukas a layu, bakas naman a layu. Misan ku mu dumalan, at king yatu manuknangan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pakalipan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pakalipan. Misan ku mu dumalan, at king yatu manuknangan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pakalipan. Talakad tamu. Sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pakalipan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu ngeni, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikiligaya ning Ginu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mapakumbaba mi lang yayampang keka reting ain para king kaligtasan ning anak mung i Magdalena. Ipanalangin mi king kekang pakalulu, king uling sinalpantaya yang King uling sinalpantaya yang matibe king Anak mu, ya ing kayang mengabus, akit na kang Jesus ing mapamakalulung ukum. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin ing kapanayan king nuan a pangasubling mebie, miyayaninag na kekami, ban detang palungkutan ning bitasang kaytulan a kamatayan, pamatulanan no man king pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mapupus, nune mamaliwa mu. At kabud ing kakarinan keti king yatu, masira neng lubus, ing alang anggang kakarinan banua, manenaya ya para karela. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampon banal, daralit ming kapurian keka alang tuknang ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daralan, nuan king lagyu ning Ginu. Nuan ing daralan, nuan lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing darana, nuan king lagyu ning Ginu. Nuan ing darana, nuan king lagyu ning Ginu. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Talakad tamu pu. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginu Jesus, datang ka. Ginu Jesus, datang ka. Datang ka, datang ka, maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan me ing anak mung i Magdalena, a inaus mung makona keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kayabe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding aliwa mi pang kapatad, kamaganak at kakaluguran a mete na, at ding sablang meyangu na bie a panalangin mi. Tanggapan mu ngan sana at ibait king kayarian mu banua. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, o Dios Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Kambe ning kapanaligan, manalangin tamu ngeni king malugud a Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu Siklaud tamu pu. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ing amanu mu, at kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Keng pung pamagkomunyon, e ko pu mamako keng lugal yu, yaku ing lumapit kekayu. Nung magkomunyon kayu, manatili ko pung makatalakad. Makatalakad, ikanyan yu reng gamat yu. Lapitan da kayu ngan pu, lapitan da kayu, e tamu mamaligwa. Nung e ko pu magkomunyon, makalukluk o makasiklaud, mangadi na kayu pu, detang makatalakad, puntalan ku la, at papagkomunyon ku la. Sinabi ku ne pu itang katawan nang Kristo, migamen tana, ala na pung magsalita, pota pung magkomunyon kayu. tamung milabas, ala yang kayabas, ing sintingan at wagas. Bie tamung milabas, tula ampong taklas, iti ala nang bakas. O kakuyat ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman, mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. Mamuna ku keka, mamuna ke keka. Pakiramdaman taya pu ing mensahe da ring pamilya. Mayap a abak pu. Magpasalamat ku pu kari Among Noli Fernandez, Parish Priest ning Holy Rosary Parish ning Pisamban Maragul, i Among Elmer Magat, ing migmisa at Parochial Vicar ning Pisamban Maragul, kareng choir, pasalamat ku kang Brother Ramil at Brother Jeff, kareng KBS, a sinaup mu naman king Santa Misa, at kareng Parish Media Group king pamag-livestream ning banal a misa. Mag-message ku mu pung ditak para kang ima. Ay, pasalamat ku mu rin pu pala kareng anggang kapatad, kareng anggang, reng pisan ku, deng siping bale tinagun at popuretang anggang sinaup kekami menantabe. Ing ima ku pu, ya pung Denang, ing asabi ku pu kaya, ya pin pu ing imang malugud at malingap karing anak na. Asabi ku pung malugud ya ima ku, kasi pu, anya pung mangalati kami, ima ku, e na ke pu buring miwawale kaya. Na itang patudturan na kami kareng aliwang bale, e na pu gagawan ima ku ita. E na pu buring milalako kami keng siping nang ima ku. Anya pung anyang ikit ku pu kareng aliwa kung kapatad. Anya pung pabanwa la pa, wale da la pu, tamu keng susu da. Ibie me anak ang mana. E na pu gewang ima ku ita. Ang buri na, kayabe na kami. Ampo pung malugud ya kareng apu na. E na la pu paburen deng apu na. Nung nanu man itang maging problema na da reng apu na, agad na la pung sosopan. Financial man, sopan na la. Ing asabi ku naman pu, ketang pamaglingap. Ika, kare kami pu, malingap yan talaga ima ku kang tatang ku. Ala kang asabi, e ya rugu dadaing ima ku, andiang ne king kapagal keng bale. E ya biasang lulwal man keng dalan na para makipagistorya kareng nanu man. Basta't kenyang bale ima ku, maratun ya keng pamibale-bale na. Anya reng anak na, makanyan mu naman ing tukian da keng ima ku. Itang mikakalugud kami, kaming mikakapatad sana pu. Makanyan mu naman. Alan, de naman pu ita. Dakal pung dakal a salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king sakramento ning kayang katawan at daya, ing Anak mu, likwanan na keng bakal mi king pamaglakbe mi keti king yatu. Malugud mu sanang ipagkalub king kapamilatan na mu rin niting sakramento, king ing kapatad ming i Magdalena, miras ya king dulang nang Kristo king alang anggang bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing tauling pamidaun at pamamun. Bayu tamu mikakawani, panalangin taya at idaun king Dios ing kapatad tamu i Apung Denang, iti sanang kekatamung tauling pamun, ipasyag ne ing masabal tamu't lugud kaya, ipawi ne ing kekatang kalungkutan at pasiknangan ne ing kekatamung kapanayan. Misan a aldo, matula tayang salubungan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo, managumpe ya babo ning sabla, maging king kamatayan. Ding imbokasyon, king balang imbokasyon, nga tamu pung makibat, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king pamikatawad mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king kekang pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king pamailasa mu't kamatayan king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king kekang kamatayan at pangakutkut. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king kekang pangasubling mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king banal mung Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Magdalena. Manalangin tamu. Ginu, karing gamat mu, daraun mi ing kapatad mi Magdalena, at panenayan mi king kayabe ding sablang mete kang Kristo, mirakayanan ya king pangasubli nang mebie ning kekang Anak, at magtamasa king lugud mung alang angga. Pasalamatan da ka para karing anggang grasyang binie mu kaya keti king yatu. Ngeni naman sana, salubungan mu ne king paraiso, nung nu ya mabibie kayabe mu mangga man king alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kanta tayu pung pasibayu ing Ibpa mi. Deng pung pamilya, bendisyunan de. Paisaul king tuksu, nune Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan kaya, O Ginu, ing alang angga mung sala sunlag sa kaya. Mipaynawa ne sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Magdalena at ding sablang tapat a meko na keti king yatu, king pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lualas sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal a siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lualas sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Ing misa meyari ne, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng atuan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng atuan. Nung miras na kekeng kamatayan, bie mi ngeni mapupus ya man. Ika sana ing kekeng tangalan, kambe ding sablang kekeng liguran. Ika sana